Ha, kardom. Ingdeng 30 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje ajir ding-o pen kachesik hedi. Labangso kachesik pini abangke apor nangle-etlo jo. Si pini mate ningve angbong pen abangke labangso program abang ingpu ponpo. Lasi don atum nanglatum kevangji atum an setame, ahom thangtin abang kevangji atum an setame neli ahin pen setame hirjume nangpidunlo, nanglatum ta vangnon dak ason ason kachepate along chepatedun rapet nang, non neli ladak si dolo ho. Tuve ajo si labangso adim aklong along hedi kese kedang abang ketang lang mate kepleng. Adim abang hedi langmevek hangjanglo, lasi nanglatum ta nanglangdun-ik tha, nanglatum ning bimo avelo, nanglatum pen ningve pini apor jongsi ilitum kadokave ta chetong rapetlo pulote ladak kenangji ason an ketheklongji hedi ilitum ning arong meme. Lasi non abangke neli laso adim hedi nangpaklangkle pinlang pusi non kechengsi labangso adonri along pensi neli lut ponpo. La kadokave non ke monit avelang he. Si non adap prang lang pusi ke non ladak kopi pisi ladak kese kedang lapen kulat ahui do lapen kaprek kaprek ning arong meme ason ta dak theklongji neli nangpaklang ponji. Jo lahelo kechengsi mate ladak labangso compound along hedi kelut longji adonri lo de. Jo. Anke arlo ta langdam nang, arlo la non ho la non ilitum checharpri do mari di ho, hala abangke dak stage lo, la kadokave chingki chethan pen lun tomo ahui lapen kaprek kaprek adim do he. Si langrap pen nang nanglatum nanglangdun-ik tha. Lapen isi ilitum ning arong meme alam, lake atheke ladak jo la non pini kechengsi arni lo mari di, pini kechengsi lo labangso amei ta pini si ingpu ponpo, lasi pini ningve abangke isi alam arjan mesen ta thek pon longji. Labangke harchi keprai pu labangso alam arjan si ilitum thek pon longji. Lasi nanglatum kevang ahut hedi tangka hai chesik non lapen game hai hedi prekjak prekjak game ta doji. Lasi nanglatum ako chesik chot pen hedi vang-ik non, neli nangpaklang ponpo. Lake jo harchi keprai pu langmesenji. Si la ta pini ningve pen lang pon long tahai po. Latum ke non sateng pulote pini ningve pen masi lang longphit pu labangso alam arjan ta. Lapen isi abangke lalo ho. Ahok he akanghon. Lasi la kadokave ta mo ilitum theklong rapet po. La hinglon abangke di ho. La hinglon abangke ladak tirikam atum pu jo. Tirikam atum asai hem mate kedo kethak adim lo. Alam abangke lason ha jo lake ha. Cholo bhari tartan ya. Saime. Labangke pandal kadokave pen akethe adim la he. Jo. Bang sikdang laplo kadokave ta. Lapen ako aphi thu abang lason ho. Jo. Ladak abangke khela dula. Khela kepado adim lo. Kenangji akhela dak item kedo-an ke khelaji adim lo ladak abangke. Ini ke jo de. Hambi achatai, dak hambi pholong pathu atum aphan lo. Lapen ako kechengsi labangso amei kangpuji aphan. Ladak lo. Lake ha. Lake lama kangthur. Lapen arong aje kangpu. Labangso amei kangpuji adim lo. Kechengsi lo. Ladak abangke. Ladak abangke la lun tomo hedi, lun tomo kachepate hongjai lo. Ladak jo la pleng ple chot lang bon, la non apor asap sudah lang mati labangso apor lang si la pepleng ponpo. Kolo nangli kulat de, hala abang bo. Ladak la boss atum lo jadi. Latum he pleng ple chot lang, la non adap ko klem over po pu ya lo bon. Ya. Driver chini det lo ke ya. Driver chini det. Oi, ko driver chini sai pulo. Nangtum tuve pepleng. Tuve pepleng ya nai nangtum. Ta chok pepleng ta. Jo dovik an. Okay bhai, ta loi dula. Okay bhai, yo, kejor ya mahajon. Lai le yo, mahajon ke. Kulat ke lagi haju. La no so pide la ta saman chevan. Koson lo la ta ke la kevai tong jor choji mo. Kevai ta jor pon ning mete akemen ta dopo. Kephi ta dopo di. Oh, kimung ta dopo. Kimung ta dopo. Methan ok ta nanghumri te long ta. Oh, no. Longji, longji di. Ajat punon seta nanglitum kevang atum an abangke tangka abang hedi, tangka abang tengneri. Ekdom la avi ar-e pocket papleng chen papleng chen le vang to, atheke kulat hedi, kulat abang dopiklo pu jo. Lasi ladak kulat along kelongji pipilo ma pulote ason dopik neli non ke hedi. Bang non nangchesik nangchedang bomlo, hormu chevan bomlo ma hedi. Mo la kadokave choklo pulote neli angton pen hedi. Kopi akola si, kopisi kebi, kopisi kejor, ladak abang kadokave la longthu-et pu he. Si non adap abangke akulat lapu lang pri pri na. Kepleng ple ta do chotlo. Mane, ningve si chengji mati labangso program abangke. Lasi non abangke lapu lang nang ho, lapu lang pri pri nang dei. Jo kulat the dak pen pu an lo jo, lapu jo. Anpar ke hedi. Jo. Lapu ta kelang lo. Pu ta len ding vi kan ha. Jo. Lai len na kulat side lo. Anke jo. Lapu ka kulat side lo. Anke dolang la non hedi ho. Jo la koson lo ho. La gari pasa pikok do mari di ho, labangso gari pasa pikok ko lapu kekek na tata. Ho lapu ana dolang ho. Anke hapu ta lang prui prui nang hedi ho. Ketong mari di ho non ekdom kesik kedang nana rokom lang he. Jo latum ta van ta. Nangtum ya. Kedo lok lo bo kulat lo. Odak si sajun. Ladak ba nangtum lo di. Pini Sunday bina. Pini Sunday. Dak nangtum lo di. Jo. Lake nitipi de, lake nitipi akulat lo jo ladak. Jo non me tak cheng cheprang da jo dak. Sajun menmen. Pini. Emergency longpo jo. Jo lata dolang ho. Lake Neli Production pen lo. Neli Production pen koson lo pulote Serkungri pulo bo. Serkungripi pu bang jo. Serkungripi. Langmesenji lata. Lata dak si theklongpo koson lo pulote jo lake. Ladak la sto state athengno masi tar tan lo. Ke la ning veve te lahai lang longpo. Pathei pigan jo. Lang longvek si lang longpo lake. Ho lake. Pu abang ke lake ketun kedang. Lapen ladak abang ke koson lo. Choran. Kecho kejun adim la. La performance atum an. Kecho kejun kepecho pejunji adim aphan lo ya. Bang ado besik danglap lo non abang ke. Cho latum ta sik lalo. Oh. Labang ke ingdeng 30 Nilip Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Labang ke la ham phangtin pen kevang atum aphan la photo shoot adim indi background aphan lo, background apini lo, pe lo, la mo la pu archung ham lote klangdak pu. Don atum anpar abang ke nanglitum thangta ningbi mo ve sound system abang kadokave tuve ready lap lo jo. Okay lo kadokave ta. Ke non ma kelun ma kelun, kekan ma kekan. Pu anchot lo jo. Labang ke rong asar atum. Rong asar atum kedoji adim lo. La rong asar atum an abang ke ladak si dopetpo, dak pensi ladak kopi kopuson ma latum ke dak pensi langdunpo. Cho don atum. Ladak abang ke kachikimo pu jo. Dak kachikimo. Atheke ladak la hedi. Koson lo hirjir. Kachikimo hirjir hedi. Kachikimo hirjir pu tena atum bai ilitum kadokave ta chini la he. Ladak pensi chikimopo lapulo jo. Plus ta do, plus, plus, plus pu koson lo. Plus ke lake kenangsot lo. Non lom ke avur hedi, avur ason, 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 ason do mati di. Si plus ke kenangsot lo. Jo. Nanglitum kevang bangphutin ta mane a-ok rengno det, mane akeng sodet, aphu sodet lason hedi. Nanglitum thang nangmatha mo ave. Jo ladak dolap lo ho. Ingdeng thomkep havar, kosonlo. Ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along hedi. Ladak labangso amei along kopi pisi kelangdun nangji ma latum abangke ke biji pinai adim ta pijokpo, dawai pinai adim ta pidetpo lapulo jo. Lasi keso ke-un-e haihui setame kachingrai longji adim lo, labangso plus medical lo he. Jo netum asar nangle lo. Lake chesik lo tang na cholang la chepiduk nai kachepiduk nai. Oh. Nalo pulote jo laso donri hedi ha. Halabangso donri non lapu mo langpon thu nang. Lapu pen bang ketok do thulang kurvang thu. Labangso aphan kachepiduk pen keklem jo. Dio. Amethang asai bang ke chobup lo la non si ekdom lo. Susu er er pu ya he ketong lo. Tong sirmong pu ya lo non bang ke. Jo ladak ke. Kopi tong anset anu deng bhari bhari tak thim ni latum mai chin dale. Dam ham na tu. Nu deng pak thom ladak pak phli ho. Anso se nangle la. Ma lo laso nu deng Hemphu ke. Neli lo. Nangli lo. Kardom. Nangli men thanu. Neli men Jirsong Tokbi. Ke? Neli rong ke dak Chokihola. Lendong Rongpi arong. Lahenlo dak pining Koilamati alongsi Zonal Karbi Youth Festival padoponpo. Laso along netum sitame rat aphan isi ahubidha kepidunji aphansi dak hotel vanlo. Kalang, kalang. Neli abangke aphrang ningkan thom aphrang e Pune along restaurant alongsi hadak kam klemlo, ningkan thom an klemlo, ningkan thom klemdet pen ako dak Kerala along ako nanghangthusi dak 20,000 salary dengbom pen ako Kerala along ningkan hini klemthusi ako pining an rong nangchele thulo. Non abangke methang adim si. Oh, methang adim si. Khuli thulo. Khuli thulo. Dak ok kephi longji. Chow. Him kopi ma. Item long. Labangso amei kecheng baju jetik an abangke kenangji ason ansa kejun ason abangke di longpo nangli long di. Longpo, longpo, longpo. Kecho ason. Ok kephi kemung hai ta doji ma pilo. Do, do, do. Ke hemtap, hemtap le lang nama la, hemtap kelang nam tovar lo de ha. Anpar abangke don atum jo laso a place abang hedi kosonsi ladak la-an adim kethe le lapu pachikeng le pangthai dang le padokok ma pulo tangte. Ladak abangke Karbi atum kepu aphli phli hantharvo nangkepasunji ta ho. Ladak abangke phli phli hantharvo pasunpo. Ilitum angbong pen kethe keding atum si vangpo he. Ladak si nangkesunji ta ho. Phli phli hantharvo mane ili pudam abangke helicopter pule helicopter nangkepasunpo dak pasangkokpo anpar abangke. Laso program along kopi koson ma alanglitum ta langdunpo lapulo jo. Tangte don atum non abangke hemtap, hemtap, hemtap. Jo. Hemtap. Chu ho. Aphelang dip tang dala. Upaya lagi klong klong. Latum non abang dai puta pachethengpo, pachethengpo klong klong laso pressure, pachetheng pressure. Ajakong papi aphan ke la halo ho. Lake atomon apham hedi. Anke. Jo. Alu, alu lang lang nang de. Oh. Hu, hu, hu. Kang tui. Yo. Oh. Yo, nang barelo aphelang phelang. Aphelang dip tum non si bang le. Oh. Wah. Jo. Ke la ho jo. Chu, kang tui soli. Anke hedi. Jo. Dak pen jongsi lang pulote hedi ho. Don atum langmepik ning sam dop se jaga jo langtha. La mo neli kedamtang nangpaklang jolo ladak si la ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang jo. Hala ke mo neli damtang neli lo ya. Hudai. Kulat side telo jo. Kulat la. Pu pen. Anpar abang dak si dotang lo mati di ho neli. Anke la mo penang an arni tili chot lo tangte hedi. Kadokave ladak kenang aling seta hedi tum ilitum abang theklong rappetpo. Jiman akelun kekan lun tomo lapen kadokave ta di. Non neli dak si dolo mati la stage la pandal arlo si dolo jo. Pani. Anke mo thek thulong rapetpo. Nang chonghong dingpo don atum, nanglatum ta vang-iknon. Lapen ning bimo avelo. Ladak nanglatum pima ha ladak item ketheklong hedi, labangso item ma nanglatum ke kecheng lapen kejut nanglatum dak chepate ponlongpo. Nanglatum kevang hamphang tin setame kechepu-un kechepahai dini pale nanglatum chesik na he. Nelitum ta nang chonghongpo, nelitum ta nang langdunpo. Lang rapet nang de. Tangte mo next penang an arni apor la ako chetong thu nang de, arni samjin jin jin apor hedi. To.